Faafetai i le Atua lena tatou tupu ai. Ina ua na lofa fua ia te i tatou uma nei, ia pepese, ia pepese Aleluia, faafetai. Ia pepese, ia pepese Aleluia, faafetai. Faafetai i lona alo, lena afio mai luga, le ua fai ma faapao olo ai le puapuaga. Ia pepese, ia pepese Aleluia, faafetai. Ia pepese, ia pepese Aleluia, faafetai. Faafetai i le Agaga, le fesoasoani mai. E manuia ai talosaga atoa uma mea e fai. Ia pepese, ia pepese Aleluia, faafetai. Ia pepese, ia pepese Aleluia, faafetai. Viia lava oe lo matou Tama i lenei vaega o le afiafi, laei oe le viiga, pale oe le viiga, tumau atu ia te oe lou lava viiga i lenei ituaso valaau faafetai. Matou oo mai lenei afiafi le Alii e, pei ona atofaina le Alii o le polokalame lau fanau taulaga afiafi ina ua mapu mai lou aiga i tiute ma faiva ma galuega. Le aiga foi i Peresepa i Tiperia, faafetai i au faamanuiaga. Le aiga i luga o upega tafailagi, haleluia, atalii ma fafine o lau afio, faafetai. Faafetai le aao laveai, le aao faaloaloa ma le aao faasoa o lau afio, matou maua ai le iuga o lenei aso. Agalelei mai le polokalame a lau fanau, la matou faasoa, matou te valaau i le Agaga Paia o lau afio, matou te malolosi ona oe, ona o Iesu. Amene ma amene ma amene. Hallelujah. Viia le Alii. Praise God. Thank you, Jesus. Ia, faatalofa atu si o tatou aiga. Hallelujah, lenei vaega o le afiafi. Tatou maua i le alofa ma le agalelei ma le faasoa o lo tatou Tapaau o i le lagi. Ia, e faafetaia i mea uma lava, viia, ia viia, viia lava le Atua. Faatalofa, hallelujah, sa i sifo matou ma Tonga. Hallelujah, seia oo mai i lenei afiafi. Faatalofa atu si o tatou aiga ua Haleluia! Ua faapea ona faasoa lenei afiafi ai le agalelei o le Atua. Tiute ma faiva ma galuega, ia malo, malo le taupati, malo le faamalosi, ia malo foi le loto tele i mea uma lava o tatou i ai. Ia agalelei atu le Atua ma paia atu le Atua ma faasoa atu faamanuiaga mo le iuga foi o lenei vaiaso. Ia tatou te tapena fiafia ai. Viia le Alii. Manuia Samoa nei le tau, praise God, tilotilo atu auaoa ae taoto lelei a le afiafi. Manuia mea uma i le agalelei faasoa o le tatou tapaau. Ia, viia le Alii. Matou ia atu ma tatou tilotilo atu a o Haleluia a o aga atu foi si o tatou atunuu ia mo le palota i lenei i lena vaiaso. Ia agalelei le Alii, e le gata foi le faafetai mo lau tatalo i faamai eseese, haleluia, pei ona auina mai i luga o Samoa, ia faafetai, haleluia, toafimalie mea uma i le agalelei o le Atua, ua i ai le faamoemoe o uma le vaiaso a sau ona toe amatalia lea o aoga e pei ona i ai le faamoemoe o le ae o aoga. O lea ua tatou i ai i lenei afiafi i le faasoaina o le upu a le Atua, o lea ua tatou oo mai i le mataupu le 5 o le tusi a Iosua. Iosua i lona mataupu e 5, ia sa tatou i ai ananafi i le aumaiga o le ato laau, ia ua ave maa, fai le faailoga, Ia ua faapena lava i tatou le tatou iloaina. Haleluia, fai se faailoga mo le mea ua e. Haleluia, ua tatou talia Iesu e fai ma alii ma faaola. Ia haleluia, agalelei le Atua, e i ai le pai a le Atua, e i ai faamanuiaga a le Atua mo oe, mo au ma i tatou uma lava. Haleluia. Ne ua oo i Ua amata ona logo le nuu, se i faalogo le fai muamua lea o le mataupu e 5, ua faalogo tupu uma o Sa Amori sa i le itu o Ioritana, sa i le itu o Ioritana i sisifo, ma tupu uma o Sa Kanana e lata ane i le sami, ua faamateina e le Alii le vai o Ioritana i luma o le fanauga a Isaraelu. Ua latou, ua, ua tatou sopoia mai ai, ua faamateina e le Alii le vai o Ioritana i luma o le fanauga a Isaraelu. Ua tatou sopoia mai ai, ona faavaivaia ai lea o o latou loto. Ua le toe i ai se malosi ia te i latou, ona o le fanauga a Isaraelu. Se le manaia o le mea ae taitala i ai le Atua i folauga a e le faapopole valeina i tatou i se mea. Leai se mea tatou te fememea'i ai. Viia le Alii. Taule pei ona ou fai atu a o agai mai le ato laau ia e pei lava o tatou tatou te o tilotilo a po o le a le mea a tupu pe a tatou o e vaavaai atu pe afai e fai se visa ae tatou o tatou tilotilo atu. Oka foi le agai mai a le vaega ola ua agai mai tana solo ia alu solo tatou te vaavaai po o ai ituaiga tagata la e omai a o ai la e taitaia mai. Haleluia, pe ni tagata malolosi. Taulia le o atu le nuu i le vai i se matautia o le Atua. O le asa atu le nuu i le vai. Praise God. Ua tei le vaai atu i le vai. A sole, ua alu le vai i luga. O le vaai atu i le alu a le sole, ua alu alu uma le vai i le pito lea, ae vaai atu i le vai lea sau i uta sole, ua alu i luga, ua tafe agai i luga, a, ua fai pei se aupā le alu a le vai i luga. Wow! Wow! Matua faateia, ua matua ofo. Lea tutū atu i le isi pito tagata mo auauna ma tagata tau foi ai o tagata fitafita mai e mata'i mea uma i le nuu po o le a. Ia, haleluia, o i latou uma. na auina mai e tupu o Sa Amori mai le la itu o le Ioritana ma o le pito le i sisifo lea i ai ia le nuu e tafe ai le suā susu ma le meli. A o le itu la le i sasae le aga atu ai le nuu a se le matautia o e tau maua mai foi le ata o le itu le i sasae. Haleluia. O le fetū lea na sau e na o mai ai mākou, o le fetū na agai mai sasae. E ese le tautaua foi ma e ese foi tāua a. So se taimi e talanoa i sasae e talanoa i le manumalo, talanoa i le lima tamatau. So se mea e agai mai, e oso ane ai le la. O le itu na isa, lea e agai mai ai Isaraelu e o mai le malosi. Ma taulia foi le mea lea sau ai Aperahama o sau i le nuu o Kanana, e sau mai sasae. Na sau mai Ura i Kalataia i sasae sau agai mai ai i Karana sau i totonu o Isaraelu. Na ui mai le itu i sasae. Viia le Alii. Amene. Praise God. Mea foi lea lea atu ai le nuu. Na o mai mai Aikupito. E tatau na na o e sao a i luga go to the north. Ah, pe a faai le ala. Aia, na whaatamilo e le Atua, whaatamilo e le Atua le sami uloa, sa taamilo, taamilo, ai vao, ai vao ane a, ai o mai, ua ui mai le itu i sasae. Ua aga mai Moapi. Fea lea na tautau ai le, fea lea na tautau ai le, le pagota lea na Fai mai Iesu a e afio i lou malo manatua mai au. O le itu i sasae. Talofa i le tutū mai a tagata o Moapi a. O le itu na e tu ai le tagata manumalo o le itu i sasae. E agai mai le itu i sasae na te mataia mea uma ma le lalelei ma le matagofie. Pia na ou fai atu foi o le fetu lea na agai mai, na o mai le au mākou, na o mai mai sasae. Ua faalogo tupu uma o Sa Amori sa i le itu o Ioritana i sisifo, ma tupu uma o Sa Kanana e lata ane i le sami, ua faamateina e le Alii le vai o Ioritana i luma o le fanauga a Isaraelu. Ua tatou sopoia mai ai, ua latou sopoia mai ai, ona faavaivaia ai lea o latou loto, ua le toe i ai se malosi ia te i latou ona o le fanauga a Isaraelu. Na o le ato laau ala lea amo mai. Na o le mea valea ala i o lakou mafaufau. La le amo mai e Isaraelu, o le mea valea ia te i latou, a le mana la o Is, le mana o oe o au le tagata faatoatoa o la e te siitia. Haleluia. Te siitia le suafa o Iesu. La le sii mai le Atua. Lord, I lift up song of worship. Siitia. For your glory and your grace. Let my heart reveal all my word fail to say. Lord, receive the sacrifice of praise. Siitia. Siitia oe. I ou viiga, lou mamalu, alofa tunoa, faailoa e lou loto mea ua le mafai ona faamatala. Afio oe, taulaga o viiga. O lou malu oe, ma lou talitā. E pesi mai matagi, e tō mai timuga. Fiofia au I le paolo o ou aao mafanafana, Afio oe i taulaga o viiga. You are my shelter, you are my shield from the storm and from the rain. Cover me in the shadow of your wings. Lord, receive a sacrifice of praise. Oka lale. Lale amo mai le ato laau faapea po o le a le la mea o le uiga lea o le vaai a le nuu ma le tilotilo a le tagata le talitonu. O le a o le a la mea, what are they carrying? O le ato laau a le Atua la le amo mai e le nuu. O tupu o Sa Amori ma taulia o le igoa atoa le mea o Sa Amori nuu uma na a. Hallelujah. Kanana na. Praise God. E i ai Kanana ma nuu. O nuu e latalata le sami Mediterranean ua fai uma mai nuu uma ngā. E o mai ia ma, e vaai ma kilokilo pe mo'i e nei mea kau mai kau mai. Sole te iloa ua matuā lea, ua matuā maalilili. Lou aiga, so se taimi e i ai le Atua ia te oe, e maalilili tagata e o mai. Hallelujah. Aisea, o ia te oe le manumalo, o ia te oe le mana, o ia te oe le manumalo ma le malosi ma le ofoaofongia le matautia o le Atua. Ia le Alii. Ua na o le tilotilo atu, fai mai ua faavaivaia, lea ua sao lava le tala a le fafine na fai ia, lea ua matua faamaonia le tala a le fafine na fai i le aualii ia na omai e ase le nuu, na omai e sipai le nuu. Ua matua faavaivaia e o i totonu, ua le gata la ia Ieriko, ae fai mai ua faavaivaia tupu te iloa so o se po o ai le agaga, o agaga faasalavei a le mapuepue mai ma agai mai, a e tu i le mamalu ma lifi i luga, lift up le suafa o Iesu Keriso. E ifo toele mea uma. Haleluia i le suafa o Iesu. Fa mai ou te tuuina atu i latou o mai fa mai o i latou. Haleluia Iutaia ae leai o, o le sunako o Satani i latou e ifo ia te oe, o ifo ia te oe. Mai ia te ai? Mai ia Iesu Keriso, foi ia te ia le viiga. Ta faalogo foi, ta faalogo pea i le manaia. Ua teʻi le vaai atu, ua amata, ua e matua kilokilo aʻe ai o lako. Oh, sole, le, le alu a le vai agai i luga. A mataulia le ua, ua, ua motu le, ua alu le vaega lea totoe o le vai i tai. Ua fiu le sami ulaula e faatalitali mai sana inumaga e avatu e le, ua fiu le sami ula, a, ua fiu le, le sami mate e faalogologo mai le taimi e toe pa, e paʻū atu ai, e faalogo sole ua mate lau mea inu sole lau vai inu, hou sole ua le toe alu atu se, se Ioritana. Ae a, sole la ua kafe aga i luga. Oka oka e, ea ea. Sole la ua pei o le pa le alu i luga, ua tilotilo ua ka. Sole ua le toe fia vaai se tagata e ae a. A la le ua savavali mai le nuu se i faalogo mai. Ona po ia na fetalai mai ai le Alii iā Iosua, ia e faia mo oe polofatu, ma toe faaperitomeina le fanauga a Isaraelu o le a, o le a, o le atulua lea. Praise God. Faalogo atu Iosua o sau valaau mai le Atua. E taʻitaʻi a le Atua. Mai fea ia mea te vaai ai. E le gata ina e savali, haleluia, ma lou loto faafetai i le Atua. E leai se isi e gofo kogi mai se maa, e le gofo kogi mai se ala, e le gofo se isi tā oe ae a. Te tū ona o le mamalu o le Atua. So, ke le fefe, ke le se mea ke popole ai. O oe na le toa malosi. O upu ia. Hallelujah. Praise God. A le agelu na fai ia Kitiona. O oe na le toa malosi. Ae la e lafi. Fai se mea o la e lafi ae fai mai o oe na le toa malosi. A la le ako lau gogogo mai la le e te iloa po o le a lou vaivai o le a lou maalili a oo ina faaaupegaina oe e aupenga mai le lagi, aupenga o lo tatou nei taua e le faaletino e faaleagaga. E ese le manaia o lou kau faaleagaga a. Tele manaia o le tatou o i mea le agaga. Tatou te malolosi ai. Tatou te fiafia ai. E ua sau le feau. Iosua, fai ni polo fatu. Le la toe faaperitome le nuu. Le la toe ha, la toe fai le haleluia faamama le peritomega. Praise God. O le ata o le faamamaina. La ua tau mai ia faamama loto o tagata uma. O le ata o le ao na faamama lou loto a o e ulufale e tapena e oo i totonu o le aai ma le nuu o le a nofo ai. O le mea muamua le faamama. So se mea e te alu i ai, so se mea e te faia, so se mea e te galue ai mo le finagalo o le Atua. Purify your heart. Amene. E ao ona faamama, fufulu, wash, cleanse, rinse. Hallelujah. I le toto o le tamai mamoe o Iesu Keriso. Polofatu na lea e fai ai le peripitomega, o le ata o le toto o Iesu Keriso ma lona maliu i luga o le sa taulo. Hallelujah. Lea, lea e i ai le toto lea e maua mai i le peritomega. Faamama i tatou i le toto o le tamai mamoe. O le mamoe le pōnā a le Atua. Ua au faapea lava ona alofa mai o le Atua i le lalolagi, ua ia auina mai ai lona alo pele e toatasi. Le fano oe, le fano au, so o se tasi e faatuatua i le Atua. Ia, le ua fai e Iosua le faatonuga. Ona faia lea e Iosua o polofatu ma faaperetomeina le fanauga a Isaraelu i Kiperalota. O le mea foi lenā na faia ai e Iosua le faaperetomeina o tane o le nuu uma na o mai mai Aikupito, o au uma, haleluia, o le taua, ua oti i latou i le vao, i le ala ina ua latou o mai mai Aikupito. Ua e tau maumau ina peritome le nuu i Aikupito. Afai o le tatou faalogo ma e vaai o le, o le, o le feagaiga paia ma le feagaiga, haleluia, e ofoofogia, o le feagaiga e mamalu, o le feagaiga e tatau ona tauave, ia faamamaina loto. O le a tatou vaai la i ai. Na peritome faaletino i o, afai o e faapea e le peritomea ia ai ma ai ma O le ata lenā o le peritomega, o le faamamaina o loto. Leai ma se isi na oo mai na o le pau ai o tagata e mamā loto, na o Iosua ma Kalepo. A lea e taitai mai. A Iosua ma Kalepo le o taunuu mai, le o taunuu mai. Hallelujah. Praise God. Te iloa o le tai 80 lea o tausaga o le aualii ia. Hallelujah. Ua le tala lea a Kalepo. 40 ou tausaga na ou sau ai i nei asiasi. Mataulia lea ua toe faafoi le nuu e le Atua i le inosia e le Atua ma le toasā o le Atua talu ai le le mafaufau a latou tala ua fefefe ai le nuu. Ae na o le toalua lea. Toalua lea na omai i le asiga o le nuu. Ae a, lea foi ua toe o atu ai lava laua i le faataamilosaga o le nuu. E toe foi mai le nuu e 40 tausaga na toe faa na travel mai ai le nuu, na toe faafoi ai le nuu toe aumai. E 5 tausaga ia la o i ai le nuu le la o le nuu tonu e tau ia taua o le lea la tatou agai atu i ai aua le tatou te le i oo atu i ai. A o le tala masani, a lea ua tatou toe o atu ai, se i tatou toe auau. Haleluia, ma se i o tatou toe tilotilo. Praise God. E, praise, e gase toa, ae ola pule. O le toa o le laau lea e na ta e le ulugalii palasi i luga o le sami. Ulugalii lea na feausi mai. Haleluia. Na, na ta e teine lea, e le teine, e le taimi lea na sau ai, na aau mai le teine, ta le laau palasi i luga o le, sau lea ta le laau palasi i luga o le sami, na o ana faapala ai lea o le laau, o le taimi e tapena ai mea tau foi ai o le tafesilafai, o le faaululito, ia o le praise God. Ae o atu ua gase, ua gase ua mafoe atoa le pau o le laau o le toa, ua gase toa. Ae ae ola mai ai po a ua ola mai tamai pule foi ai ua paepae pule atoa luga o le a. Gase toa ae ola pule. Viia le ua gase atu, ua uma atu le tino. Ae a la ulufale le malosi le manumalo, ua ofo tagata fefefe tagata le vaai mai, ua o le pule la le agai mai. Viia le Alii. Na mai le feau ana leila le taeao. Faalogologo ai taimi a o tatou vaavaai atu i le malu taeao. Viia le Alii, le pule a le Atua le uu i o tatou lima. Le pule a le Atua, I give you power and authority. O mai o, soo, Peteru, Iakopo, Ioane, Anterea, pe a outou uma, au soo, mai o. Te tuuina atu ia te outou le pule, a o le a le mea tuu mai ia Fiu? O le a le mea la tuu ia Brett? O le a le mea tuu atu ia te oe? Haleluia, o le a le mea la tuu atu ia te oe? Haleluia. O le a le mea te alu ma oe? The precious, e te alu ma le pule. Viia le Alii. A, i le matautia o le Atua. Haleluia. I le lelei o le Atua. I le silisili ese o le Atua. Tatou te o ma le pule. So se mea tatou te fesavale. You receive and you hold the power, the authority mai le lagi. Tatou te manumalo ai. Te le alu ma se pule a se matai. Te le alu ma se pule a se faifeau. Te le alu ma se pule a se ekalesia. Te le alu ma se pule a se aulotu. No, the only authority is from heaven. Lea tatou te galulue ai, tatou te faasoa ai mo tatou maua le, le uiga o le fefaamalosi-ai. Ina ia manumalo pea le autau a le Atua o i solelele mai le savalivali mai o le tamaloa o Iosua. O le mea foi lenei na fai e Iosua le faapeletomaiina o tane o le nuu o ona o mai le i Aikupito ma ona o tane o le nuu uma na o mai mai Aikupito o au uma o le taua ua oti i latou i le vao i le ala ina ua latou o mai mai Aikupito. Ua oti uma tagata o na o mai Aikupito. A faafefea pe le komega lea na fai? Faafefea le faamamaina? Oti le feagaiga sa fai. Aisea? Praise God. Taumuimui. Palapala o latou ala. Ua toasa ai le Atua, faafoi loa e le Atua ina ia oti tagata uma. Lea ua toe faapena mai le tau toe fanau faalua le tagata. A, e le o lou fanau muamua e te ola, e le o lou fanau le tino e fai lea ma ou laei le lagi. No. Born again. A le toe fanau oi le vai ma le agaga. Nikotemo, fiafia le tamaloa Nikotemo, e ui ina fesaseai le tatou faigamalaga e pei o le savali a Nikotemo, a sole ko ko se o faafefea ou faia ngā mea o ke makua e ofi le magava faafefea ou koe alu ki falai le magava o lou kinga pe oso mai Iesu o tino le tino o le agaga o le agaga. E agi le matagi le mea ioe. Tatou te vaavaai i aga, haleluia, ma le faamaite a le Agaga Paia i lea taimi ma lea taimi ma lea taimi ina ia tatou malolosi. Faatupu le loto tele, viia le Alii. Praise God. Ia, o le papatisoga lena, lea na omai feoti uma le auala le papatisoga. Ae a? Lele ua toe papatiso le nuu. Papatiso le nuu i le a? I le agai mai i totonu o Ioritana. Papatisoga a le Agaga Paia. Lele ua toe faamama, ua toe fai le sauniga o le peritomega. Hallelujah. Praise God. Ua faamamaina loto o le nuu, mama loko. O kai palapala lou oso lena lea na e sau ma oe lea fai mai oe sauni ni o tou oso. Upu a Iosua na fai i le nuu. Toeaina, o e tālaʻi i le nuu saunu ni o latou oso. O le a? Mamā le loto. Pe Tapena e ulufale i le pule ma le mana. Uu i lou lima le pule ma le mana mai le Atua, o le auupega e tau ai le tagata. Faaleagaga e manumalo pea. Fuaiupu e 6. Auā na savavali le fanauga a Isaraelu i le vao i mauga i tausaga e 40, ua oo ina faaumatia le nuu uma o au o le taua, o e na omai mai Aikupito, auā na latou, auā na latou lē faalogo i le siufofoga o le Alii, o i latou na tautō ai le Alii, na te lē mafaia ona faailoa atu, faailoa atu ia te i latou le nuu na tautō ai. Haleluia. Praise God. Oh. O e na omai mai Aikupito auā na latou lē faalogo i le siufofoga o le Alii, o i latou na tautō ai le Alii na te lē mafaia ona faailoa atu ia te i latou le nuu na tautō ai. Ia ua uma ona tautō le Atua. Aleluia, le ua fetalai i le Atua tou te le oo e faapena taua. Ua uma, ua uma ona fai le polokalame. So se tasi na te lē talia Iesu, e ese lou iloa o Iesu, e ese lou tautaua Iesu o lou Alii, o lou Faaola, a o le manaoga ia e ola ai. Ia e ola o le loto maulalo. Lea ua tatou sauni atu i le palota foi i lea vaiaso. Haleluia. Lea ua tatou faalogologo, tatou tatou te o mai tatou te faalogologo ma tatou mai ina ia faamalosia ai i tatou, ina ia faalototeleina ai, ina ia o tatou popoto ai, aua e te faalogo le upu a le Atua, ia ae e te vaivai pe e te valea lava. Te alu atu a fai le mea sese o oe la e le fiafia i ai le agaga o le Atua, e le fiafia ia te au. Pe afai o tautala faasoa ma ta faasoa i lenei afiafi, ae oo i lea vaiaso, e oo mai lava lou olaga o oe lava lea e te faavevesi. O oe lava lea e te aumaia le vevesi. O oe lava lea e te tautala mai luga o upega tafailagi te manao ia iloa oe e tagata. O oe lea e fai mai ia lea tala. Faamaualalalo o loto uma o tagata tapena. Haleluia. O le manaoga na faamama toe faaperitome le nuu. E moomia i faaperitomeina i tatou. Faamamaina o tatou loto i le feau ua tatou maua. O oe lea ua e maua le feau o lenei aso. E ao ona faamamaina i tatou, tatou tapena ia tapuai la mo le palota. La le ua uma ona faataatia e le Atua le polokalame. Ua uma. Ua uma ona faataatia e le Atua tagata e tausia le Malo, e fai ma Palemia, e fai ma Minisita, ua uma. Haleluia. A foi na faalogo i ai le nuu, na ua tilotilo la ma iloa atu e le nuu. So le fai mai ua matuā faavaivaia. Ae na iloa e le fafine ua faavaivaia le nuu. O le manaoga ia e usitai ma e faalogo i le upu a le Atua, ae le o lou faalogologo, ae e te le amanaia le upu a le Atua, ma e le ano i le upu a le Atua, e te le anaana i le upu a le Atua. O le upu lea e faamasino ai taua. O le upu lea na faamasinoina ai le nuu, praise God, o Isaraelu. La na paepae ai, aisea e le ava, le migao, toasa le Atua, na o le toalua lava na aumai e momoli, e momolia le feau a le Atua, e le popole le Atua. Hallelujah, praise God. I ni tagata fai mai pepese, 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 ae le ava e le migao. Leaga o le Atua e le o se Atua. Hallelujah, na te aumaia se vevesi, na te aumaia. Hallelujah. E ni misa ma ni taua o le Atua na te aumaia e tapena lana fanau ia faamaualalalo loto uma. Siitia tau lava o le suafa o le Atua. Afai foi la o le te manao e siitia oe, siitia le Atua, e ke manao foi e oso aku oe ia ma oe ia iloa mai oe e tagata. Aua! Tatou taumafai o ifo i lalo ae ave le suafa o le Atua i luga. Siitia le suafa o le Alii. Ina ia, ina ia manuia lou atunuu o Samoa. Praise God. Tele ia o faa o mo mea o faamalosi a faipulega o kamakamaka i ai. O le mau faipule, o le FAST, o le HRPP, o le SAP. Nei ia mea aemaise mea o mea nei ia o le isi mea a ua oo i tonu o le a ou taumafai i le vaega o le i le tulaga o le sauaina o tinā ma fanau o mea faapea o le mea. Sole, toe afe, Samoa, latou folafolaga uma ia na fai ma mea uma ua latou fai, toe afe, seivaga na ua nofo ai le Atua i totonu o mea uma na taunuu lea mata. Ae ala e fai a lo latou malosi, e leai a faapea ane pe a finagalo i ai le Atua. Amene. Le malaga lea fuafua e alu i fea, alu i fea ma faapea ane, ia fai se tatou tatalo, ia agalelei mai le Atua, faataunuu mai le Atua e ao ona outou faapea, ia pe a finagalo i ai le Atua. Ae na o le alu lava, na o le alu lava, aisea o le malosi. Lea foi ua fai atu i fanau ma fai mai le Tusi Paia, afai tou te matuā faalogo e tau na aoao tagata uma i le upu a le Atua. O le a le aoaoa, le tusi a faamasino lea i luma atu, oka le le aoaoa o tagata. Oka le faapaupau o olaga o le nuu o Isaraelu. Ua tutū mai ma le tupulaga fai mai latou te le iloa le Atua. O faafefea le iloa? Faafefea le iloa e aoao mai e le tama o atu i le isi fanau, o atu i le isi fanau, another generation and so and so and so. O la e taitai ma faamatala i ai le omai Aikupito. Ah, fai mai lau Tusi Paia, e i ai le tupulaga na latou matuā le iloa le Atua, toasa le Atua. Ia, faataunuu i ai le mea na fetalai ai le Atua, afai tou te le faataunuuina le mea lea, e oo mea matuitui ia te outou. Sasa mai outou itu. Haleluia. E agai mai fita ma faigata e fetaiai outou aisea pe a tou le faalogo ai outou ave ese le nuu nuu o le a nonofo o lo o nonofo i totonu o le a ai o le a outou o atu mo o a nuu mo agaga leaga mea uma ia e faasa ma le ua ave ese le pepelo ave ese fia fai toalua foi le toalua o le isi ave ese faapena faitaaga mulilua haleluia o a maka inosia e le Atua faaleaga le va o le uso ma le uso mai le Atua ave ese nā mea ae afai tatou te nonofo ai lava fai mai le o le pela tatou te nonofo ea i nei seia o tatou oti. Mai tagata le pela o lakou ia na manuia ai le nuu o Samaria. O latou ia na aumaia le tala e le falaoa la ua o i le atoa ia Suria. La le ua pepe atu le ia o Suria ae ola le mea ai le o mai tau le tu o loa la ia le o tagata lau mai le falaoa. Viia le Alii. Haleluia. Na o le tagata, haleluia, faifai upu, na o le tagata faifai tala. Fai mai ia pe a fai la ni faitotoa i le lagi, ke le talitonu lava i lea mea. Ke le i vaai atu lava i se faitotoa o le lagi e toulu ai ni mea. Fai mai le tagata o le Atua e te vaai i ai ae te le ai. Leaga o le upu a le Atua ua malele. E te vaai i ai ae te le ai. So o se tagata e le faalogo ma le manino, a le na vaai i ai ia Mose. Na vaai mai Mose, vaai mai Kanana. Fakauma nei atu a le oti atu o Mose. A lea ua omai Iosua ma le, ma le nuu. A o Mose la e nofo ae na taitai mai e Mose le nuu. Ae a, sau, sau oti i luga o le mauga o, le mauga o Nepo i Moapi, ne i oo i le mea na folafola i ai le Atua. O le manaoga lea o le Atua, o tatou i ai i taimi faigata, o tatou i ai i taimi e iloa ai, leaga o le afi e iloilo ai le auro. Ua tatou oo i taimi faigata e iloa o oe o le auro. Haleluia, ina ua e ui mai ma e afai oe ma tagata e mapu i ai lou aiga, e mapu i ai ou uso, e mapu i ai ou tuafafine, e lelei ai le ekalesia, e lelei ai mea uma. Ona o lau faatofalaiga faaleagaga. Ia le Alii. Ia, lea ua oo mai le fuaiupu e 7. Ona latou ua uma ona faapenetomeina o le nuu uma, ona latou nonofo ai lea i lea ona latou nonofo ai lea i mea e nonofo ai i latou i le togala uapi, seia malōlō ai i latou. Ia vaai faiga, lea ua malōlō ma taulia le i omai loa fetoai loa mai Ieriko. Omai lava nofonofo i ina a sekiseki a o Ieriko la e fefefe a ua lava le mate o le Ioritana na fefe mai ai Ieriko tagata uma o nuu i totonu o sa Iepuse, sa Kerise, sa Hivi, ioe, Sa Kanana ua o agai o i le itu i i sisifo, latalata i le sami Metiterane, ia ma mole ai lava ma faalogologo po o le a le taimi e oo mai ai nei lenei nuu i le mea la e nofo ai. Ae le i oo atu la, a lea ua iloa lelei lava le manumalo o le nuu, ae le i oo i ai le nuu, ua matuai pe lava le tulipi, matua leai lava se suauu ua pasi agai tagata. Na o le kulei, na o le tau kulei o olaga o tagata le mea la ua i ai. Ua uma ona faaperetomino le nuu a oo mai le faipule e 9. Malolo lelei nuu, fai lelei sau malologa, mapu ane e te maua ai le mea e taua o le peritome. Lea ua faatoafimalie lou loto, filemu lou loto, ia faamama lou loto, vaavaai i le Atua, tuu se taimi i le Atua e fesoasoani mai ia te au, ia te oe, Agaga Paia. Call Holy Spirit, Holy Spirit, I need you. Afio mai ma e tautai le faigamalaga nei. Ia le Alii, ia lea. Ona fetalai mai lea o le Alii ia Iosua, o le aso nei ua aveeseina ai lou luma i Aikupito, a le mamā lou loto, e le o aveesea lou luma i le talalelei a le Atua. E le o oe se tagata o le talalelei. Leaga o le manaoga lea ia faamamā tatou loto. E fai ke sau i le lotu, a o le manaoga lea, a e oti e le mamā lou loto, e ke alu i Seoli. E te sau i le lotu, fai lou pelaue, fai lou fusiua, o a ituaiga suki e ke sau ma oe, fai au taulaga, a fai mea ma le le mamā, lea ua uma ona faapea le nuu tapena e ulufale i totonu. Tapena i taua ta te o i le nuu o le folafolaga, o le nuu e tafe ai le suasusu ma le meli. Haleluia, ua saunia i Keriso lo tatou Alii ma lo tatou Faaola, ina ia o tatou manumalo, manumalo, manumalo ai pea e le aunoa. Ia le Alii. Faaigoa lea o le mea o Kilikala. O Kilikala o le uiga o le amataga fou, o le uiga sao o le igoa o Kilikala, o Kilikala ua aveese ai lou luma. Ua e tu i le manumalo o le Atua, ua mafaufau mai Aikupito, ia se i oga. Pei ia foi o mea fai, ia se i oga pe kou ke mafai. Ioe, pei e faakalekala kausua, faakalaula, a. Talofa i le nuu la le ua aku. Ea, ea, le nuu la le ua aku. Le aiga la le ua aku, se i oga. Ioe. I oga i ai pe o le faamasinoga lea ua fai, ia se i oiga ifo laka. Ioe. Ae a afai e au le Atua ma i tatou o ai se faasagatau mai, lele ua manumalo le nuu. Ua e manumalo ai. Ua ou manumalo, ua tā manumalo ai ona o le manumalo o Keriso. Viia le Alii, fuaiupu 10. Faaigoa le mea o Kilikala. So se taimi ae tau. Afai ua manumalo, o le olaga fou, o le olaga faafouina, o le amataga fou o lou olaga, o le talia o Iesu fai ma alii ma faaola, faamama lou olaga. Ua tolauape le fanauga a Isaraelu i Kilikala ma ua latou faia le Paseka i le aso e 14 o le masina i le afiafi. Ua vaai lea ua oo mai le aso 14. Ia mataulia la o le aso 14 lea o le, o le, o le, o le Sapaki. Mai le manatua e le nuu le Sapaki. La e fai e le Paseka. Viia le Atua. I le taulaga lea na fai mai i Aikupito, na faailoa e Aikupito, lea e carry on mai ai le nuu. Lea ua latalata i le, i le 90 tausaga. Tea ma le 80 tausaga ua iloa le olaga o, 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 o Kalepo. Ia le aofai o le o tausaga na omai ai le nuu i le taimi lea. Lea ua tea ma le tea ma le 80 tausaga. Ia le Alii. Haleluia, toe faafou le mafutaga ma le Alii, lou aiga. Ia te punou a oe ma e ifo i le Alii ma e fai atu, Tama, faafou mai le mafutaga aʻu ma oe ala iā Keriso Iesu. La i ai le tagata e faafoua le tatou mafutaga. Ua latou aai foi i mea na tutupu i le fanua i le aso sa e aupito atu i le Paseka, le aso toga. Oka, o le a, I mean, ua uma le aso, le aso o le Paseka, o le aso le aso o toona, a le tau o le Sapati. Le fai ai le Paseka. Haleluia, a le aso e pito atu i ai, ia o le Aso Sa. Ia le Alii. O Areto le faafeteina ma Saito Tunua i lea lava aso. E le toe ai, e le toe ai, e le toe ai ni manai i le aso e aupito ane i le aso na latou a ai ai i mea na tutupu i le fanua. E le i toe maua lava ni manai e le fanauga a Isaraelu, a ua latou aai fua o le laueleele o Kanana i lea tausaga. Ae fai mai, ae fai mai le tusi a Levitiko, tou te aai i meaai fou. Amene. Lea ua taunuu i le nuu. E le i toe aai se manai. Ae a? Ua aai le nuu i meaai fou mai le Atua. Sui le tausamaaga a le nuu. O le a? Woo! O le tamaoaiga faaleagaga mai le Atua. Ai ma le olioli. 13. Ua latalata ane Iosua i Ieriko, ua vaai atu o ia. Haleluia! Ua iloa atu faauta ua tu faafeagai ma ia le tagata oi lona lima le lana pelu ua seʻi. Ona alu atu ai lea o Iosua ia te ia, ua faapea atu ia te ia, Pe tatou te, pe, haleluia, pe ta, pe tatou te au ma i matou, pe e te au ese. Ke i Iosua le savalivali, o sa Iosua ngā lako e tilotilo ma matamata atu agaʻi le pito i Ieriko. A ua keʻi le lako fekoʻai ma le agelu. Kū ma le kamaloa ma le sapelu. Ae fai mai a la e savali atu a tagata o le Atua. E le o popole ai Iosua i le alu ae o le pelu. O le mea, o le mea masani a Iosua pe o le, pe o le falaoa faapaka la Iosua o le mea o le pelu ae, ioe, a la e seʻi mai ae savali atu ae faatoa o le agelu. E kau ke au pe ke au ese. Fai mai, ia se i ta faalogo i ai. Te iloa so o se mea e te aga i ai, so o se mea e ave oe e le Atua e te aga, e la i ai le au agelu e muamua atu ia te oe i le fai o le mea ma le loto mamā. Faaperitomeina o tatou loto, faamamā o tatou loto, o i tatou o le tagata paia e sisila mai le Atua, o le tagata e mumu atu i faamanuiaga a le Atua, na o le Atua ala ia i totonu lona mafaufau. E le alu i ni mea a le lalolagi. E oo i mea o le lotu le fai, e na o le Atua e te mafaufau i ai, e aumaia faamanuiaga. Viia le Alii. Haleluia. Praise God. Viia le Atua. Praise God. E matautia le Atua. E silisili ese le Atua. E ofoofogia le Atua. Fai le matou fono. Fono na fai le aso lua o i nei si matou taitai. O le tausu e se matou tupe, se tupe o le tupe o le tausu e se matou tupe e fai ai le matou a e faatu ai le matou hall ma ioe. Viia le Alii. Vaai atu, ia, o la e e le o e le o saunia, e le i sauni, o la ua matou galulue ai, ae le i oo, a le o le i oo. Te i a lea ua ou, ua ou fai atu i le Atua. Le Atua, ua faalogo i lau upu la i le afioga, i lau afioga paia. Ua ou toeaina au sa'u sa'u taulealea ua ou toeaina, ou te le i vaai ai i sa'u fanau o aisi. O le agaga lea faalele le tau faamalosi ai le matou autau ma i matou le Ekalesia, matou toeaina i Samoa nei. Ae le gata o le tala ave atu i si o matou nuu i i nai o matou Ekalesia i Amerika, Hawai'i, ia pe afai foi e faalogo. Haleluia, faalogologo ai si o matou. Te le i faalogo ai lau fanau o aisi. Ma ou fai atu tama ou te le aisi i se isi a ua ou faatoatoa ou te aisi atu ia oe na o oe lava ou te aisi atu i ai. Te alofa ma e fesoasoani mai i le galuega a lau Ekalesia. O le vaiaso lava lenei. Le vaiaso lava lenei na faailoa mai ai e le Atua le mea aumai e Haleluia. Ua uma foi ona ou taua i luma o le faa, o le mea lea, e le o se mea e maua ai se tatou tupe po o le a, e le o se mea e, haleluia. Ia, a o se tala e tatau ona e faalogo mai, o le mea na ou faia au ia i le Atua e fesoasoani mai ma aumai se, ma ui mai ai ma ala mai ai se tupe mo le matou galuega. Po o le a, ou te le aisi ni tagata, ma ou te le o e fai ni tusi aisi pe o e fai le tausaili i ni tagata. Haleluia. Ae ua ou iloa tama lau upu ma lau tala. Ua fai mai Tavita, ua sa ou taulealea, ua ou toeaina, ou te le i vaai lava i lau fanau o aisi le auala. Lea la lau le ua ou tatalo tama, e le i aisi Tavita i faapena le lau, a o a, ua ou tatalo ia te oe, ou te aisi atu ia te oe, leaga o oe o lou, o lau tupe, o oe o lau oa, o oe o lou tamaoaiga. Sole ae o atu le matou e toe siaki le le loan a le Ekalesia la ia o le matou, o matou fanua, o le matou fanua. Sole, ae fai mai, Sole, ua leva na tatau ona top up, ua leva na tatau ona toe top up. Ua 3 tausaga o le tou loan, a o le lea e le i toe faia ai se mea. Sole, a o lea e manuia ia le totogiga o le loan, sole, ua atili. Fai mai, e mafai lava ona oo i ai le loan. O le a le tele o le tupe tou te manao e loan? O le a le tele o le tupu tou te mafai e avatu e le e le NPF, e avatu e le NPF. Ua lou aiga, na o le pese o le loto faafetai i le Atua. Aisea na ou aisi atu i le Atua, ua aumai e le Atua. E le o aumaia i luga o le o le polokalame mo le matou faapotopotoga, ae aumai tonu lava i totonu o le matou ekalesia. O i a matou e ui atu ai le Leaga la e lelei le totogi ua fai sole viia le Atua ala ka mea ka ugapa lea ka te fai atu tautuana ma outou haleluia le tatou nofo ai tala tatalo foi agalelei le Alii mo faletupe o lo o tatou lo tatou ou ai o le tatou te suetupe ai ma agalelei mai o lea e totogi ai aitalafu agalelei mai ia fesoasoani mo i latou o tatalo i le Atua ina ia sole. Ae sau lou sa na alu e feiloai ma le teine o le NPF. Aka o ka se tala. E leai ma se eseesega ma le tala a le, a le aualii lea ua o ma laua ia Iosua. Haleluia. Le tala lea ua alu, ua ave ia Iosua, ua manumalo le nuu. Lou aiga, o le a le mea e fai? Vii lou loto ma faafetai i le Atua Tama ou te viia oe. Ua uma ona ou faaleoa le la ui atu i totonu o le o totonu o le matou aitalafu i tusa o le a o le a tatala le matou nonogatupe lea po o le a le toaiga tele e alu a. Viia le Alii. Ai, pei ua ou tilotilo atu i le pito le masani, ou tilotilo atu i vaai atu i le tau. Haleluia, ua tu mai le galuega na aumai e le Atua. Faatalitali i le Alii, a o e faatali i le Alii. Faafouina le malosi. Viia le Atua, alu le tala i si o matou tama i Tutuila. Ia, malo le Malo ia, ua agalelei mai le Alii ma fesoasoani mai ina ia i ai a tatou galuega ia e faatino, ia lea ua vaavaai atu, ua aumai le tala e spy. Sole, ua faavaivaia le nuu, ioe, agaga faasalavei e faasalavei ane lea manatu ma lea manatu, ae a viia le Alii ua aumai le tala e ave i luga o le faapotopotoga, manumalo mea uma mai le Atua, viia le Alii. E lelei le Atua. Praise God. E nofo mai le tala le agelu, ai le agelu le le muamua atu ai e muamua le agelu e siaki falekupe ma mea uma. Ae fai mai le agelu, tatou te, se i faase, se faalogo se i faitau atu. Pe tatou te au ma, ma i matou pe e te au ese. Ona tali mai ai lea o ia, e leai, a o a'u o le ʻaveʻau a le Alii na ou sau ai nei, ona faapaū faō ai lea o Iosua. La e muamua atu le agelu. Haleluia. Talepe galuega faavevesi mai i mafaufau po o fea mo ai se tuapega ae alu atu a le agelu mulimuli atu ai haleluia mai Iosua alu atu a tau i sau le tala o a'u na usa au tatou te au o a'u o le ave au a le lagi. Viia le Atua. Praise God. Hallelujah. Hale 15. Viia le Atua. Ona fetalai mai ai lea o le ʻaveʻau a le Alii iā Iosua, ia e tō ese lou seevae i ou vae, auā ua sa lava le eleele o e tu ai, ona faapea lea o Iosua ona fai. I ai taimi foi oo mai i mafaufauga foi ai e fememea'i. I ai taimi oo mai foi fea a maua ai se tupe o fea. Ah, e ese le manaia o lou raising o le upu a le Atua. Ah. Tiuhuhu! Haleluia! E lelei le Atua. E ese le manaia e ola le upu a le Atua. Te le i vaai ai sau whanau o aisi le auala. Ou fai atu, o tama, tama, la'u aisi atu ia te oe, ua o oe o lo'u tamā, o oe o la'u mea faitupe, o lo'u tamā o aiga, o oe o lo'u oa. Tele taimi ou te aisi solo ai pe a, a ua ou aisi atu ia te oe. Leva ona faataatia o matou loto i se fale, haleluia, e mapu i ai le faapotopotoga ma faitasi, ia a aisi atu e sole. Na fai le isi aso le, na fai le isi aso le fonotaga. O le isi aso alu ai lo'u atalii faafesootai atu mea na sau, e oo foi le matou taitai. So na gaioi mai faamanuiaga a le Atua. Haleluia, mea uma na savali ai le tamā i ana polokalame. Sole la e nonofo mai i totonu i nā tagata lau faapolokalame e le Atua e faataunuuina le. Haleluia. Le faapea po fea la e alu ai le tamā, ona e alu ai. Aia, la le nofo mai le mea lea e savali ai le tamā e soli ona vae. Agaga leaga, aia, o i nā tonu la e nonofo mai isi tagata ia. Haleluia, faamanuia mai ai le Atua i tonu o ofisa taitasi. Lele ua sau le tala. O le a mea? Na o le viia le ua ou molimau ia te oe. Ua ou share ia te oe. Tago e e tali le faamatala ai ou seevae, o au seevae, o lou fefevale. Tala ai ou seevae, mea palapala ana e te tu ai, faaperitome lou tagata, faamamā, ae a? Vaai le mamalu o le Atua, tilotilo i le upu, e ola le upu. So se mea e tautala ai. Faamanuiaga o le tagata o le ola. Lele ua savali Iosua. Lele ua tatala ona seevae, o ni vaega ia e le o maua Iosua, alofa mai le agelu, ia aveese seevae. Pei lava ona fai ia Mose. Tala i ou seevae. Haleluia. Aisea? La e fefe a Mose i Aikupito. O la i ai le agaga a fai atu ia Mose e palaai. E foi ia Farao. Haleluia. Lea ua faamamā Mose. Faamamā oe, faamamā au lenei afiafi. Tapena lou olaga ma lou soifua faaleagaga. Taaleaga i fuamagalo. Pe na fai sau tala i le Atua po o le a se mea mai le Tusi Paia o e iloa. Fai se manaoga i le Atua. Tautala i ai le faamaoni i mea uma. Taimi uma ou te fai atu i lau ekalesia, tatalo mo tatou, mo mea o lo o tatou aitalafu, NPF lea tatou te aitalafu ai le tatou fanua. Haleluia, tatalo mo le NPF, tatalo mo le National Bank lea e alu agai ai tupe. Tatalo i le National Bank ina ia agalelei le Atua ia tupu le National Bank ma ia faamanuia ia i le Atua le faletupe o Samoa. Ioe. Ua e laitiiti tala e faamatala atu ai le matautia o le Atua. Viia le Alii. Sau le tala a le atalii ma, ma haleluia ina ua savali mai le auauna ma sau. Sau ma le loto fiafia loa. E i ai mea tapena, tuu atu i le Atua mea uma tamā, ia faia lou finagalo. Ae le o matou, le tupe ua e aumai ia te i matou, faasoa e lau afio ma pule mai oe. Haleluia. Ia i ou vavega i mea uma e faia e lau fanau. Tama faamanuia lou aiga e ala ia Iesu Keriso le tali o matou manaoga. Haleluia. O ia ua na faia e le gata ina faamagalo totogi a matou agasala fai le leleiga ua toe tali foi o matou manaoga e anoanoai. E maualuga o matou manaoga, a o matou valaau foi le viiga ia te oe. Foi le viiga o vaai o matou matou tilotilo i lou matautia ona o Iesu. Amene ma amene ma amene. Faamanuia atu le Atua i lenei vaiaso atoa, a o lenei foi afiafi. Tapenaga o tiute ma faiva ma galuega mulimuli o lenei vai. Aleluia. Afai o e tapena te alu i faigaluega po ua e foi mai foi. Faamanuia le Atua ia te oe. E i ai le agalelei uli ma sao sausau le ala i so o se itu e agai ai fai faatau ma nai fanau totonu o shopping centre, fea lava so o se fale e te agai ai. Ia i ai le agalelei. Lau faasoa, ia ia budget e le Agaga Paia lau tupe. Haleluia, ou te popole la e te vaai pea laitiiti a oi. Faamanuia le Atua ia te oe lou aiga. Maua se faiga malologa fiafia e alo atu ai mo le Sapati. Ia foi i le Atua le viiga. To God be the glory forever and ever. Haleluia, o lau auauna e tau, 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 tautua ia te oe ma le loto maulalo e ala iā Iesu Keriso. Amene ma amene ma amene. Praise God.